الله أكبر، الله أكبر. ХӀакъикъаталда, дугӀатазе жакъасеб къуялъги беццуларо нижеца жив вукӀине мункиргун кидаго дагӀбадулевлъун, къацандулевлъун, дагӀбадулевлъун, къацандулевлъун. Гьелъ я досул хур лъикӀлъизе буги, я авцуясул хур лъикӀлъизе буги. КӀиго чӀужугӀадан йигони мадугьалихъиге хур цун бугеб кӀиялъулго. Цуялъул хур чӀахӀиде буссараб буге, ай цуялъул лъикӀаб хур буге. Гьанже доб чӀахӀиде хур буссарай гунай жиб-жиб къуйл къацандулей йигунани, долъ алъул хуриб жаниб, хур лъикӀалъул тӀугьдулищ рижизаризе руго яги добго зазищ бижизе буго? Алъ щиб хабил? Алъ ахӀделей дойги тун жиндирго хӀалтӀиаби лъикӀаб гьечӀищ? Неца кидаго гьеб абулан, Сириялда вугеб махаги гьеб абулан. Ле, диналъул вацал, тӀукӀа чӀечӀого къацандиялъ жукьуларо. Ас досие нагӀана кьуна, дос асие нагӀана кьуна, ас дов фасикъав гьавуна, дос ав къусарав гьавуна, гьелъ нилъее щиб кьезе бугеб? Гьелъ нилъ шайтӀаца къусизаруй руго. Гьелъие нижеда бищунго кутакалдасан бичӀчӀи кьурав чи гьеб заманиялъ МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи вихьула. РахӀимагьуллагь, щайин абунани, гьес нижее дарс цӀалулаго цо къуялъ абуна дарсида. Фикъгьу сираялъул дарс букӀанин ккола, Аллагьу агӀлам. Гъос абуна, цинги Египеталда цуяс тӀехь хъван букӀанила, цинги аварагасул гӀумруялдасанин абун, кинаниги мугӀжизаталги нахъе русун. Досул доб тӀехьила Англиялда гъоркь долуге мах колониялъун, дос рекламаби гьарун цо кутакаб тӀехь хӀисаб гьабунила долъул, ще, рекламабаз нилъеда бихьула кан хвараб къайиги къиматале бахизабулевлъи. Хадув цинги дол англичаналги къватӀире ун, хадув цугидас хъванила долдаго релълъараб гӀадинасеб тӀехь. Досул доб кӀуду-хӀуду гьабизе англичанал жанир хутӀун рукӀичӀила рекламаби гьаризе. Гьанже асда бихьанила жиндир гъоб тӀехьалъе реклама къварагӀи. АвачӀанила Азгьаралъул гьеб заманиялъ вукӀарав шайихасухъе, досул цӀарги бицун абуна дос, жиндир гьаб тӀехьалъе дуца цебе мукъаддима щейин хъваларе, предисловие, цӀакъаб лъикӀаб тӀехь англичанал гьечӀеб махалъ асхӀаги реклама гьабизе ккеларищха? Гъос бусизеги бусун, тӀуцебесеб полкале рехун танила гъосул гъоб. Цо анкьидасан вачӀанила гъов. Хадувги вачӀанила. Хадувги вачӀанила. ХъвачӀибищин хъвачӀо, гъосда лъанила гъос гъоб хъваларевлъи. Гъос абунила гъосда, дуца гьеб беццун хъвалеб батичӀони, дуца гьелда данде цо критика, рад гьабунаги тӀехь щейин хъвалареб. Гъосда лъанила гъосие бокьун букӀи, гъос критикаги абун гъосул тӀехь рекламаяле бахъизабизе. Гъос гъосда къалмил тӀугь бихьизабун бугила ручкадул, гьеб дур чурукаб тӀехьалде данде тӀехь хъван жинца гьаб къалмил тӀугь чурук гьабуларин абун. Гьелъ сияса букӀине ккола цӀаларал чагӀазул. Жакъасеб къуя цо хасаб къукъаялъе рекламаялде дун вахъулев вугин абун дун хӀапдезе кколи? Кколаро, хӀапдун дин тӀубитӀуларо. Яги тӀибитӀуларо. Дин тӀибитӀизе къварагӀанани, гӀадамазе бичӀчӀи кьезе ккола. ГӀадамазе бичӀчӀи кин кьула? ГӀадамазе бичӀчӀи кьула кӀиго-лъабго чи вугониги гъозие жинца бичӀчӀи кьун. Тухум-кьибилалъе бичӀчӀи кьун, русу-жамагӀаталъе бичӀчӀи кьун, гъозда жаниса ишкал тӀагӀизабун, баян кьун, гьемаха тӀагӀула гъоб ишкал инсанасда жаниса. Дие къварагӀанани гьав русулъ вугевщинав чиясда кӀицӀул кӀиго ункъо букӀи лъазе, неца гъозда математика малъизе ккеларищ, бищунго кӀвар бугеб таблица умножения? Ккеларищ? Гъобги малъичӀого цуяв ахӀана, къацандана, цугидав ахӀана, къацандана, русу-жамагӀатги балагьун буго. Цинги гурищха, гьал пакъирзабаздаги щибго бетӀералда жаниб лъалеб жо гьечӀо, гъозул цинги движениеги, кӀалзул кӀалъайги, цинги тоналги гурунани, гъол жагьилзабаз кин кьезе бу къимат, лъанищ кьезе бу, лъачӀогойищ? Дие къварани гъозул ишкал тӀазе, дун вукӀа гъозда жанив гӀелму лъулевлъун. Гьеб нилъее къваригӀараб жакъасеб къуялъ. Къацандана, дагӀбадана, рагъана, цинги ха цоцаца рухана, биххана, кьвагьана, щибха ккараб? Дин цебе ана, уй? Машалла, кутакалдасан церетӀун вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нижер гьари буго, дагӀбадиялъ, къацандиялъ жо кьоларо. ДагӀбадиялъ, къацандиялъ. Ай цо-цояс абизе бегьила, цинги ха доб хӀакъикъат гӀадамазда лъазе ккеларищин абун. ХӀакъикъат гӀадамазда лъазе кканани, къваранани, битӀараб нухдасанги кӀола доб лъазабизе. Кин кӀолеб? Мисалалъе босани, неца баян гьабулеб буго щиб жо кколеб пуланаб унти. Гьелъие ругел асбабал, фула-фулана, фула-фулана, киналго асбабал. Дун вукӀа гъолъие сабабал, дов цояв вукӀа, дов цояв вукӀа, щай букьараб унти обществоялда бахъулема, цо чи гӀайибияв вукӀуларо, киназего гӀамлъула гъоб. Киназего гӀамлъула гъоб. Гьелъ гъоб цо рахъги бихьизабун, цояб рахъалдаса вуцӀцӀун чӀун вукӀун гуроха, гьебмаха ихлас букӀуларо. Чанги гъол асбабалу нилъеда хъатӀаралги, гъол нилъгоги ще цадахъ баян гьаруларел. Нилъеда хъатӀаралги ругеллъидал, ще цо русу жамагӀаталда жаниб чуруклъи лъугьараб махалъ, доб чуруклъиялда русу жамагӀат, гъолда кинабго русу жамагӀат букӀула бухьараб. Щайгурелъидал жодоца лъимал гьарунгутӀи тарбия кьун, хъизамал гӀуцӀцӀунгутӀи тарбия кьун, гьелъие мадраса, школаби кьижи, цинги кӀвар гьабунгутӀи, обществоялда гьоркьоб гӀадамаз квешлъи бихьидал, ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабунгутӀи. Веце цогидаб хадуб гъоб лъугьараб махалъ цо чи гӀайибияв вукӀулавги? ВукӀуларевлъидал. Гьелъ нилъ рукӀине ккола нилъеца цо унти баян гьабулевлъун киса-кибего жиндир, цинги унтиялъе ругел асбабалги цадахъ, гьебмаха гъоб квеш дагь гурони гӀадамазда бихьуларо, бихьулелги цӀакъго-цӀа дагьал рукӀула гӀакълу гьечӀел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Баян гьабе гъоб. Амма цо фуланаб сайталда верехана, цо гъоб сайт цӀалуге, доб квешаб фуланав чияс хъвараб, гьадуб фуланаб сайталда, фуланаб тӀехьалда, рукъове щодал байбихьана цинги, ле, дов дибирас бицараб, доб щиб сайталда буго? Тах-тах-тах-тах балай, жиги-жиги, жиги-жиги, жан вана, жан вана, тӀасиябха рузманалдего вачӀана дибир, ускутин абизе. Гьебищ кколеб сиясат? Уйла, гьеб нухи кколеб. Нилъер къваригӀун буго гьаб гӀелмиял сутӀурал цӀалиялда цадахъ гьаниб бетӀералда жаниб нахги букӀина. Гьеб нилъее къваригӀараб жо. Дида бихьула, гьадинго кӀалъазе ккедал хӀукамал рукӀа, гьал рукӀа, дол рукӀа, букьарал управлениялъул чигун, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, общий куцалъ абуниги, хъизамал какизе лъугьула. Хъизамазул гӀадлу гьечӀила, хъизамазул тарбия гьечӀила, хъизама. Ле, хъизан сундалъун гӀуцӀцӀулеб? Дуца обществоведениеги цӀаличӀищ? Хъизан щиб жо кколеб? Хъизан ккола кӀиго мугьги босун, гьеб кӀиго мугьалъул гьаб бураб, гурищха, цинги данделъи. Дуца гъоб кӀиябго мугь бакъалдаги танани, цӀадакьги танани, туризеги танани, миллатги гьабичӀунани гъолъул, цӀунизеги цӀуничӀунани, хадуб гъоб кӀиго мугь цо салафани къвачӀини жанибеги рехун, дибирас магьариги лъун гьанкӀезабунин абун, гъураса къватӀи розаби рачӀули? РачӀулищ, вас? Бищунго интерес ккола дие саламатал гӀадамаз гьеб жо абизе лъугьараб мах. Образованиеги бугел абулел, фулана, фулана абулел. Киналго нилъ гӀайибиял руго. Киналгоха. ЦӀвакӀудевгӀан гӀайибиявги вуго. ЦӀвакӀудевгӀанха. Амма званиеби чӀехӀе-чӀехӀиял къварагӀун, ответственность кӀудияб къварагӀичӀого данде кколаро. МуцӀрул харжал цӀикӀкӀун къварагӀун, захӀмалъи бихьичӀого данде кколар. Гьединан гьабураб жо букӀула хӀалихьатабги хиянатабги, цинги мекъияб нухалъ гьабурабги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.